Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, nagkinarit da General Barbosa ken lakay Ignas iti Restobar. Saan na maaramid nila kay Ignas ti mangpaltog iti General. Gaputa ado ti mairaman nga inosente, no pabattaken ti General ti Granada nga imut na. Iti dayta matlagon daway, saan nga agandar ti lugan ni Diana. Isu anangayap ni Bakit Ansing iti mekaniko. Mas daw mat ni Diana, no apay nga imbati ti mekaniko ti lugan na. Imisim la ti Bakit, iti agdamag ti balasang. Iti sabali abangir, madandanagan ni Celia, gaputa saan pa'y anagawid ni Ignas. Nagkararag da ito'y asapay lakuma, tawan tinapasamak at dakas iti lakay. Kabayatan na, agsarsarita da Doña Dolores ken Lindon. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! Saan kayam nga agkuriti kinalastog mo no adda ni papam? Kaya rigam ti aso, pasurot iti amo na. Aniya? Manipod ita. Di mon maaramid ti kayat mo, Lindon. Anya ti kayat mo asawan, Doña Dolores? Gaputay ayatan nak ni papam. Surutan na amin apagayata. Siyak mat ita, timang parigat kan ka, Lindon. Di mo maaramid dayta kanyak, Doña Dolores. Para makita, nalaingak nga gay ayam iti apoy. Kabalak apo si pusan ti apoy, kadagiti dakulap ko. Bagtit ka talaga abakbakatan. Amangan no masinit ka iti daytangar aramidem. Kasano ko mamasinitak, naganan nadakman. Ti apoy, asa na masabsabsaban, ad-adda, ad-humardarang. Aniya? Iti ababa apan narita. Bumaknangak manan, gapo kinni papam. Pimanaw mo na dagos ti gayem mo anangala iti binulod mo ako China. Pag meriendaag kuma. Agap apura ngamin, Ante Ansing. Makumikom ngamin iti negosyo da. Kasta ka di, Diana. Wen, Auntie. Kasano itan? Insublik matan ti kotse. Anya nga iti aramatan tayo. Apay ngami na pagparikutam ti lugan. Ha? Anya ti kayat mo asawen, Auntie? Padasem man kit di nga imaneho tinapinta sa lugan, Diana. Adto'y ti tulbak. Ha? Adda nga agpaisukan ka ti tulbak ti lugan, Ante Ansing. Wen, Diana. Di ka din mas daaw. Nala, imanehom nga rodan ti lugan. Tapadasek mamatag lugan itinging hinaan. Nakaturog ni Ante Ansing. Di na matimbaga, no sa dino ti papanan mi. Nagpigsa ti urok na. Rinaldo. Oh, Rinaldo, ayat ko. Agtagtaga-inop ni Ante Ansing. Ibalbalikas na tinagan a Rinaldo. Ay, hindi nakagkan. Maria ka. Anya ka din ti mapaspasamak ka ni Ante Ansing. I love you todo, alang prino, Rinaldo. Nuagasawa tanto, tawid amamin, akinabaknang ko. Kinabaknang ko? Kuna ni Ante Ansing, iti tagtaga-inap na. Rinaldo. Kunakon kat. Baknang lakit din ni Ante Ansing.
Apay nga sardeng mo tilugan, Diana. Ante Ansing, agyaman nakta nakariingkan. Ay, napasensya ka no nakaturong ak di tilugan. Amumot ti bakit, nalakang agtuglep. Auntie, ada ko madamagak. Anya dayta, Diana. Nagtagtagainap ka itay. Kat imbalikas mo tinagan a Rinaldo. Sino ni Rinaldo? Ay, Diyos ko! Naibalikas ko dayta kabayatan tipan naturog ko, Diana. Wan, auntie. Ala! Kababain! Diyak mo tinapuutan na naibalikas ko tinagan na. Auntie, di mo pa sinumbatan ti damdamagakan ka. Sino ni Rinaldo? Umis-isam ka matlatan, Auntie Ansing. Di mo lata ni kaskaso, dayjay. Diana, awan dayjay. Saan la ati may papan ka ni Rinaldo ti damagakan ka? Anya pa'y, Diana. Imbagam iti tagtagainap mo. Atawidan to ni Rinaldo ti kinabaknang mo. Oh my gosh! Imbagak pa'y dayta, Diana. Wan, auntie. Ay, Naglawag anang ko dayta nga imbagam. ay na, sana puno dayta. Sana puno ti tagtagainep, Diana. Sana mo tabak nang, tapno day patawid ko. Lipatam latan tinanggag mo tagtagainep ko. Pasitlaang ti yuyeng ni tagtagainep dayjay. Saanan ang nagparparang ni Ruben manipod naglibas. Wan nga rod, Ignas. Kumusta nga tan ni Ruben? Patsyak nga da itinasaya at akasasaad ni Ruben. Saan abaybayan ti Diyos. Sapay la kumatagba nag-apositibo ti amin. Kayat ni Ruben abalsan dagiti managdakdakas. Nang runa day jay alindon. Saan laan ni Lindon ti rumbang amaparmak. Agraman day jay a general. Dakas dagita atat tao. Awanan da iti puso kan konsensya. Ignas, Riribok la ti adda iti panunot da. Kayat da agun-uden amin a kinabaknang. Inarakop dan ti silang ti pirak. Aglaplapusanan dan iti kinabaknang. Ignas, Patsyak asaanan nga agpatinggan ni Ruben. Amang sapol ken ni Lindon. oh, apay, Ignas. Diyak mo, Celia. Sa balil at tinagparik na kanya, idinadakamat ko tinagan ni Lindon. Anya, Anak dayjay ni Mr. Fortesa, amortal a kabusor ko. Noan niya ti aramid ti ama. Isumat ti aramid ti anak. Ignas, Insuro na ti anak na tapno agbalin adakas. Dagita atat tao ti rumbang amatay. Diyak kayat ti jar mo ako mita kanyak, Lindon. Apay, kabailan na kon. Dakal ti respeto ken ka, papa. Di ka kabailan alabanan. Nasaya at tamom na itang. Inaramid ko amin apagayatam, papa. Kunam idi kanyak asyakon ti mangidaulo kadagiti illegal a negosyom. Ket? Apay nga ita. Ket di mon italag kanyak dagiti dadduma a negosyom. Sanan asumsumrag kanyak ti sapol ti laboratorio ti Shabu. Nalipatam ka din tinagsaritaan ta. Saan ka di binaybay ang tinegosyo? Gapula ang iti may sa babae. Papa, Panagkunam nga ta. Ket maragsakan na kiti day tangay naramid mo. Ado, tinapukaw a kwarta, gapukan ka. anya. Nagawit ak. Tapno ornosag ti amin, ang nagkurangam iti negosyo. Di kan mas daaw na awanan ti sumrag a kwarta iti bank account mo. Kasanuak nga rudan, papa. Di kagdanag. No agkasapulan ka iti kwarta. Ibagamlaeng kanya. Ngem,
limitado titid ko ken ka akwarta. Anya? Lindon, no kayat mo nga ikan ka iti ado akwarta. Patayemon iti kabiitan a parawan ni Ruben. Ha? No maramid mo dayta, saan la akwarta titid ko ken ka? No dikat adupay asanikwa. Papa, Natayan ni Brando nga hitman ko. Iso asikabatan ti pagbalinag a hitman ko. Wisit. Ano ka din, di mapaspasamakan ka? Apay, binuo mo matang ti baso apang kininuman ti arak. Jak kayatin ti mapaspasama kunyol. Nagbalinak laangan a hitman ni Papa. Nujak aramiden dayta. Awan matawid ko nga uray anya kinabaknang na. Kunakon kat akas ti plano ni Papa nga ramidan, boss. Dila ko man nagaw-awid dito'y pagilyan ni Papa. Tapno maaramid ko amin akay kayat ko. Boss, Jak ipalubos nga awan ti matawid ko iti kinabaknang ni Papa. Isu nga aramidak ti amin akabaalak amang likidar kini Ruben. naulpit gayam ni Papam, Boss Lindon. Wan, Onyol. Awan bain ti amak. Awan umasping iti kinadaks na. Ipakitak metken kuan. Akabaalak ti ipaparamid na. Patayak ni Ruben. Masaya at tapim masyar kayo dito'y balay. Diana, Ansing. Wen, Tata Ignas. Kumusta ni Ruben? Imay ka din dito, eh? Saan pa'y mat, Diana? Awan mat ti damag ko kenkwana. Ay na, makapadanag mo't ngagpaiso ni Ruben. Sa dino nga tantayan na. Ikarkararag ko. Asapay la kuma, tawan ti dagas ama pasamak kenkwana. At large pa'y lang nga aging gaita ni Ruben. Gapu iti panaglibas na ije pagbaludan. Ay, Diana, pagkalmaam lang tiriknam. Di ka unag panunot iti madi. Patsek nga nadan ni Ruben ti pagina. Auntie Ansing. Di kayo unag dandanag. Ray-ray awan tayo kit di ti bagbagi tayo. Ha, Ignas, ingkaman kit di gumatang iti kanan tayo. Mabisina. uwan Ansing. Senyorita, akin ko iti nagluganan nyo kanima ng Ansing. Lugan ti mekaniko, manang Celia. Anya? Lugan ti mekaniko kunam, senyorita? Wan manang. Mas daawak nga rod. No apay nga imbati na kan ni Auntie Ansing ti lugan na. Senyorita, adalakit di ilimlimad ni manang Ansing kada tayo. Ibaga kong tiyagpaiso, senyorita. Adda imbati ni manang Ansing akwartami, kalpasan ti ayo anaudi dito'y balay. Anya? Senyorita, bak nang lakit din ni Antim nga Ansing. Di nalakayat nga ipadlaw. Kunakon kat. Madmadlaw ko nga minan dayta, manang Celia. Diana, Celia, Ha? anyat pagsarsaritaan nyo. Awan, manang Ansing. Diana, mulmulagatan nakmutlatan. Kasla ka nakakita iti artista nga awan pelikula na. Auntie, apay adi mo pala ibaga kada kami ti pudno. Ha? Bakna nga, kasta ka di. Ha? Ay na, nangag ko ti pagsarsaritaan nyo adwa. Sana ka baknag. Nakurapayak laeng. Nasakit tinagam ko kini Papa. Inikat nan ti karbangak kadagiti negosyo mi. Ngam sana kapapiktaran kan ko ipakitak akabaalak ti bagpagana. Siyak lang dagdakiwas kat sapulat day jay arben. Napatagkanyak ti kwarta. Kastamatan ti ayat ni Diana. Numapatay ko ni Ruben.
Mabukudak ton ti ayat ni Diana. Patcheck ang maayat nagtumet. Matataal ti ulok no agtinaglaang iti dayje a Ruben ni Diana. Kaslat namang sursurot kanyak. Itay pa'y asumursurot kanyak ti motorsiklo. No asino ka man, isabamla ang tibiyag mo. Kontrolat ti manipela, aging ka sumartang. Asino tinangpaltog iti pilit tilugan ko? Nagparta ka naglibas ti awanan pa na Lindon. Awanan iti unat ti kotse na. Nalabit nga dalang iti aglawlaw. Ops! Damdan niya ako na. At dalagayam iti saan unay nga dayo. Surot at tinagtaodan ti putok ti baltog. Di ka aglamang Lindon! No talaga naturad ka! Rumwar ka iti naglamangam. Saanak ang mabutanggan ka, Ruben? Agparang ka katsangwanak. Ipakitam ang malalaki ka! Aday ta, Ruben. Makitkita na kon. Naglaing kamuten, gaputa na surutam tidalan ko. Nagpalpali iwak Linton. Talaga sinapol ka. Gaputa kayat kan apatayan. Agpada ta, Ruben. Sapsapulin kami. Gaputa kayat kaapatayan. Kelatan agpukaw. Nasiglat yawanan pain. Dayjay. Nagtaray iti dadya pasad. Surutag! Matay kan surutan nak dito'y naglamangag. Nangato apasat dito'y ayan ko. Makitak no umuli dito'y turod ni Ruben. Dayjayan. Tumalangkyaw. Kunak no nasiglat ka, ngam saan matgayam. Agpating gamot lati kabalam alumaban. Sige, umasidag ka pa'y Ruben. Punteriya itati ulong. Nakalingat ti awanan pain. Diyak na puntahan. Sana bale. Awanin ti sabali apapanan na. Makitak ti amin agarona. No saan ang naglemang itidakkel abato. Kabalak apaltugan. Ruben! Anya ter aramidam? Maturog ka din dita naglemangam, ha? Apa di ka bubalas? Nabuwak dagiti bilit iti saan unay nga tayo. Kaya't asawan day ta. Awan ni Ruben iti likodan day ta abato. Nagtaray lakit di nga imadayo. Umakarak iti paglamangan. At dalakit di sabali a plan-planwen ni Ruben nga aramidan. Apaya marigkata na kamang parmag ka ni Lindon. Napartak ti pa naggargaraw na. Sino nga tati nang isuro kan kuha na lumaban. Sa anak ngagsiksigurado. Kanjak mabalin at agibasitan ti kabalan ng aramidan. No sa anak ngagkamali. Iti day tap... Ada nagkarasakas iti saan unay nga tayo. Nalabit na ni Lindon. Agsiputak. O mga non... Ruben! Sabali di kita. Adda at laeng dito'y malikudan. Nakapaturong ti paltog ko ken ka, Ruben. May salakalbit ko iti gatilyo. Matay kan. Kalpita mo ti paltog mo, Lindon. Amangan numaunaan ka. Anya? Anya pa'y later aramidem. Iputok mo ti paltog mo. Matay kan, Ruben! Anya ti mapasamak ken ni Ruben. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon,
Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.